Ia, bula vinaka Tukai. Bula, bula vuniwai. Bula. Dua noqu taro via taroga nikua. Io. Na sa ra lai tu sara vakacava mai Wainunu o ira na kai loma oqo era vakatokai na Uipi? Ia, na Uipi dua na matavuvale bibi dina na ivola tukutuku kei Viti. Oqo daru veitalanoa tiko qo vei kemuni na vakarorogo tiko mai. E dua na channel dau vakauqeta vakalevu na vosa vakaviti raraba. Kena vakabulabulataki tiko na vosa vakaviti raraba, e. Na veitalanoa qo baleta na vuvale na Uipi. Eda kila ni ra tekivu kece ga mai Levuka. Io. Na koro makawa, na koro turaga makawa kei Viti. Io. Na dua na gauna, e vinaka tu na nodrau veiwekani o David Uipi, Tui Levuka, vata kei Ratu Sir Cakobau, e. Kerekere. Io. Talanoa taumada na vanua cava e lako mai kina o David Uipi qo. Io, ko na Uipi taumada. Na matai ni Uipi. Io, o kila ni dua nomuni qasenivuli e yacana o David Uipi, e? Na qasenivuli e yacana o David Uipi. O koya vaka vei au, se macala e kai Levuka, e vaka vei au kai loma ni Levuka. Io, ra vu kece ga mai Levuka. O David Uipi qori na yaca ni koya na Uipi taumada. Original Uipi, koya e lako mai Merika. Merika? Merika. Lako mai, na ka ni mai vakadri beka se na yasi. Sa mani mai tu, kila na vosa vakaviti, kila na itovo vakaviti. Liuliu ni dua na mataisoqosoqo ni kai valagi e Levuka, qai dau nodra mata ki Bau. Ni koro na, io, matanitu, na gauna ya, kaukauwa, o ratou na mai Bau, o Ratu Sir Cakobau, sa qai dau nodra mata tiko o David Uipi qo, sa mani dau mai vakatokai tu kina o Mata ki Bau. Mata ki Bau. Io, dua na gauna e sega ni qai dua na veicacati e yaco, saga o Ratu Sir Cakobau me sa vakamokuti koya, me vakamatei koya. Mani dro o David Uipi, dro sara i Wainunu, Bua. Meu bula re mai Wainunu, Bua. Wainunu, Bua e dau kena icavuti tu na Koro ni Ralu, e? Wainunu koi, Koro ni Ralu. Meu bula re mai Bua. O koya qai lai maroroi sara tiko na nona itikotiko na gone turaga na Tui Wainunu, na koro Daria mai Bua. Sa dina. Ia, nodrau veiwekani veivolekati o na rua, o David Uipi vata kei na gone turaga na Tui Wainunu. Lolomataka vua na turaga na Tui Wainunu dua na tiki ni qele. Ni lai dusi ga o koya mai kea, mai baravi, kauta cake i loma ni vanua. E lai cakacakataka o koya, e rauta beka ni 14,000 na eka, kevaka au rogoca donu. 14,000. Qo na italanoa au rogoca mai vei Uncle Archie, bula vinaka Uncle Archie, mai na estate mai Nacula, mai Wainunu, e? Ia, tukuna o koya sa rui sivia vua na vanua ya, ko sa qai lai saveataka beka ga me rauta ga ni 6,000. Ia, ko kaya tiko kevaka au nanuma donu tiko na iwiliwili ya. Ia, na qele ya, sa ra tawana tu nikua o ira na Uipi. Kena kawa mai vei David, me yaco mai nikua. O David Uipi e rairai e bulu tiko mai Nakabuta, mai Wainunu. Sa dina. Io. E sa tiko ya dua na nodra koro, na wekada ni loma, yacana tiko o Batinivuruwai. Meu bula re mai Nivuruwai. E toka na bati ni uciwai na Wainunu River. Sa ra tu kina qo ira na Simpson, na Brown, ira na Uipi, kei na levu tale. Io, kamuaca ra tu kea ira na wekada ni loma qo. Io, sa ra tu na veiniuniu, na vei estate kece ya, e? Tiko kina na estate nei Uncle Archie mai Nacula, o Tiko Dei, mai Matadamu, kei na levu tale. Ia, au na mai Nakabuta ya, koya e taki na waqa dau usa pasidia na gauna i liu, waqa rogo sara na Leiadali. Leiadali. Ia, ta mai Nakabuta, mai Wainunu, Bua. Ia, na italanoa lekaleka sara, vakacakacaka sara, ni nodra sa lai tu i Wainunu o ira na Uipi, tekivu ga mai vei koya na Uipi taumada ya o Mr David Uipi. Sa dina. Au rogoca ni dua na ivola sa volai. Sa volai tiko qo, au ra wilika tiko na, ra vamuta sa sevutaki beka na, e dua na marama mai Merika beka. Koya e mai vakadikeva, vakadidiketaka na nona bula o David Uipi, sa mani mai volai na kena ivola qori, na ivola tukutuku. Dua na ivola vinaka dina. Io. Kena ibalebale o koya kevaka e mata kei Bau, e matai sara na vosa vakaviti. Matai sara. Matai sara na vosa vakaviti, matai sara na nona mai kila na itovo vakaviti, na veiwekani, na duidui vanua kei Viti. E na vuna na gauna e dau yaco kina e dua na ka era gadreva o ira na mataisoqosoqo ni kai valagi mai na koro turaga, koro makawa kei Viti o Levuka. E na dau matataki ira ga i Bau o David Uipi. Io. Vakawati, e lewe ni marama ni vei? Matai ni watina au rogoca mai vei Uncle Archie, o koya na marama ni Namara mai Tailevu. Io, mai Tailevu. Ia, ratou na roka ni Uipi era tiko mai Wainunu ya, era viavia balo ano, e? Ia, dou bula mai Tailevu. Na uipi ni Wainunu, sa qai tiko tale ga na uipi mai Kasavu. Mai na ivakamacala ga ni a karua beka ni watina o David Uipi na Wise. Wise. Ia, vakabauta mai Vagadaci. Era viavia vulaci toka na kawa era basika mai kea, sa ra lai tiko beka mai Kasavu, mai Savusavu. Qori. Oi, ko na qele ni Uncle Uipi ko tukuna tiko qori. Ia. Mai Nacula. Nacula, e Nacula tiko tale ga, tiko tale vata ga na vanua ko soli vei David Uipi. Tiko kece, na vanua kece sa ra lai tawana tu ira na wekada ni loma mai Wainunu ya. E wili kece tiko na loma ni vanua. Lolomataka vei David Uipi, na gone turaga na Tui Wainunu. Sa vinaka. Vinaka. Totoka dina na noda vakarogoca na talanoa ni Atukawa, e? Io. Na vanua ra lako mai kina o ira na kai valagi, na vanua da lako mai kina na kai Viti. Vinaka vakalevu. Ni qai vakarogo tiko mai na dua tale na video na biu tiko na website qo na YouTube. Ni taleitaka tiko mai na video, ni qai veiwaseka tiko yani. Vinaka vakalevu. Vinaka.